Roeddwn yn byw fel pawb arall o dan gwmwl y rhyfel am bygythiau. Enbyd o ddiamadferth oedd y Cymru yn wyneb y gyflafan gymdeithasol ei goddiweddodd. Unig feddyginiaeth y llywodraeth oedd trosglwyddo'r diwaith i Loegr lle galwai diwydiant amdanyn nhw. Cynigais benderfyniad yng nghenadledd flynyddol y blaid yn Abertawe yn ei rhwymo i ymwrthod â phob trais. Fe'i cariwyd gyda mwyafrif mawr, ac cael ei herio ambell waith yn y blynyddoedd canlynol, glynwyd yn solet wrtho. Pwyswyd arnaf i dderbyn y llywyddiaeth, ond ni allwn. Yn benna o achos sefyllfa fy nhad a ddiodd efasau'n fawr o'm hachos i. Peintiwyd sbai, traitor, fifth columnist ac yn y blaen ar ei faniau ac ar ffenestri ei siopau. Llosgwyd warws a gwelser heddlu rai yn ceisio rhoi tân un arall.